Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Kode TR. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana mengatasi MacBook yang berjalan lambat. Di kasus ini saya menggunakan MacBook Pro tahun 2010 dengan masalah MacBook Pro ini berjalan lambat, sehingga pemilik MacBook Pro meminta untuk upgrade ke SSD dan upgrade RAM, sekalian install ulang MacBook dengan Mac OS Hexera. Ini belum saya tahu masalah lambat seperti bagaimana, hanya pemilik inginkan MacBook di upgrade SSD dan RAM, jadi sekalian install ulang. Dari saat saya terima sampai saya hidupkan, suara dari kipas sangat kencang, seakan ada program atau sistem yang berjalan banyak, atau mungkin karena thermal pastanya udah kering sehingga panas yang berlebihan dari CPU dan GPU nya. Ini saya belum cek aktivitas monitor kayak gimana, jadi saya langsung melakukan upgrade dan install ulang, berharap masalah MacBook Pro lambat dan kipas suara kencang itu bakalan hilang. Mungkin video ini saya buat ada bagian-bagiannya. Di video kali ini saya hanya membahas mengenai upgrade SSD dan RAM. Untuk video selanjutnya di bagian yang lain. Di bagian ini langkah-langkah dalam mengganti dari harddisk ke SSD dan mengganti RAM yang sebelumnya 4 GB menjadi 8 GB.